Tránzitu sei la taka dalan totál iha kapitál Dili, maibé sei taka de'it dalan ne'ebé Amu Papa sei liu durante loron tolu husi loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru ne'e. Liuhusi konferénsia imprensa iha Sekretariadu Vizita Sua Santidade Papa iha Motael, Dili, tersa-feira lorok kraik, Komandante Forsas Tarefas Konjunta F-FDTL, Koronel Lobo, ba jornalista sira katak, tránzitu sei la taka tomak dalan sira iha Dili laran, só dalan protokolu sira ne'ebé Amu Papa sei liu ba durante iha Timor-Leste. Taka dalan ne'e só taka de'it ba iha loron ne'ebé maka se dia 9 ne'e taka husi ida ne'ebé ba ida ne'ebé, dia 10 husi ida ne'ebé, ne'ebé la hatete katak ke atu taka tomak. Ne'e husi informasaun husi nia. Taka de'it ba dalan ne'ebé maka Papa liu. Espasu balu ne'ebé maka ruma, ita bele taka antes dook uitoan husi espasu viajen Papa nian ne'ebé ke lama. Oke. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, Expedito Loro Dias Ximenes reforsa, la'ós dalan hotu iha Dili laran taka, só dalan sira ne'ebé Amu Papa sei liu de'it. Nia fó ezemplu, karik Amu Papa liu husi Nunsiatura ba Sentru Konvensaun Dili, entaun dalan parte ne'ebá nian tenke taka, no mós seluk tan. Entaun atu reforsa tan saida mak komunidade hatete. Tantu iha duni informasaun katak vizita Amu Papa ne'e iha fatin ne'ebé Amu Papa atu liu ne'e, polísia tránzitu sei taka dalan. Mas la'ós taka dalan hotu-hotu lae. Por ezemplu, Amu Papa sei husi Nunsiatura ba CCD, ne'e konsege dalan ne'ebé Amu Papa liu ne'e, ne'e sei taka. Se Amu Papa sei husi Nunsiatura ba Tasitolu, dalan ne'ebé nia liu ba Tasitolu ne'e tenke taka. Ne'e, ida-ne'e de'it. Mas se la liu, se loke hanesan baibain. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.